أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. أما بعد، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أما إذا أقر به الزوج دون الزوجة فيفرق بينهما مؤاخذة له في قراره وعليه نصف المهر إن لم يدخل بها وإلا فكله، إذ لا يقبل قوله عليها في المهر بخلاف ما إذا أقرر به دونه فيصدق هو بيمينه لأن الإسمة بيده وهي تريد رفعها فلا تطالبه بمهر إن طلقت قبل وطء. أما إذا أقر، adapun apabila aqarra bihi, mengakui dengan dia, adapun apabila mengakui dengan dia az-zawju oleh lakinya, hanya lakinya yang mengakui bahwasanya nikah semalam terjadi kebatalan. Batalnya sudah disebutkan dengan lantaran saksinya kah ada sampai umur, atau istrinya belum habis lagi iddahnya. Banyak kalau sebelah menanya keterangan yang membatalkannya. Nang mengakui itu hanya lakinya, duna zaujati, bukan istrinya. Lakinya aja mengadakan pengakuan bahwasanya nikahnya itu batal, ujar lakinya. Karena ada alasannya. Apa alasannya? Misalnya waktu akad nikah semalam ujarnya walinya fasik. Misalnya nih, fayufarraqu bainahuma, maka dipisah di antara keduanya, kada boleh dikerubutkan lagi. Lakinya yang mengakui, muakhadatan, sebagai sanksi bahasa kita, atau sebagai tindakan atau sanksi, lahu baginya, bagi laki nang mau berikrar biikrarihi, dengan sebab si laki mau berikrar. Berikrar menyebutkan, memadahkan nikahnya batal. Ada alasannya, maka wajib dipisah, kada boleh dikerubutkan karena dia mau berikrar tadi. Dengan sebab ikrarnya itu maka jatuhlah mahar lamun belum dibayari. Jatuh bayar mahar separuh lamun belum dibayari maharnya, nikahnya sudah batal nih. Kenapa jadi batal? Lakinya seorang membatalkan, lakinya seorang membatalkan. Maka dengan sebab ikrar si laki tadi, dua laki bini yufarraqu, dipisah. Wa alaihi, dan atas si laki nisful mahri, wajib bayar mahar separuh. Sudah akad nikah kan, lamunnya belum bayar lagi nih, waktu akad nikah belum bayar lagi. Ini terjadi kayak masalah anak ini nih. Lalu si laki wajib membayar separuh mahar. Illam yadkhul biha, jika tiada menggauli ia dengan dia, belum digauli lagi, maka wajib bayar separuh mahar. Wa illa, dan jika tiada bang, dua kali isbat nanti artinya digaulinya adalah mun sampat nang laki menggauli bininya, fakulluhu, lamunnya belum bayar mahar, maka wajib 100% dibayari maharnya.
Nang sudah tagauli bini nih. Makanya mah sudah tagauli, nah laki seorang mengaku mengikrarkan nikahnya fasik, nikahnya batal, maka wajib dipisah. Maka wajib laki bayar seluruh mahar. Kenapa? Karena sudah digawi kesalahannya juga. Anak ada dikakui misalnya, dia telanggari sudah, telanggari lawan kada batalnya nih, nang batalnya ya telanggari batalnya nikah, dipertahankan gini jadinya, jadi zina jadinya. Ini baiknya mengaku aja. Maka dengan sebab pengakuannya itu, pengakuan yang di antara rukun nikahnya kada sah, entah walinya kah fasik atau walinya kah kada sampai umur lagi belum balik, atau walinya atau saksinya fasik saja, atau biniannya bininya jadinya belum sampai idah, belum masih dalam idah, kawin semalam sudah, nanti kata sah. Inya seorang namanya mengatakan pengakuan kebatalan nikah, maka wajib dipisah. Lima wajib dipisah, lamun maharnya belum dibayari, lamun belum tagawi lagi nun bini, maka wajib bayar separuh mahar. Lamun sudah digawi nun bini, maka seluruhnya bayari. Lamun belum dibayari, kan mahar boleh aja kalau kena bayarnya, boleh aja berhutang. Wa illa, dan jika tiada, dua kali nak ini berarti isbat. Dan jika tiada maksudnya sudah didukhulnya, sudah terjadi penggaulan laki lawan bini, faqulluhu, maka wajib dibayari mahar seluruhnya. Lamun belum bayar, sudah bayar jadi dibayari lagi. Illa yuqbalu qawluhu alaiha, karena la yuqbalu, kada diterima qawluhu, perkataan suami. Qawluhu, perkataan suami, alaiha, atasnya, atas pelunasan mahar, alaiha, atas pelunasan atau pembayaran mahar. Mun lakinya baik kerang pulang, ujar lakinya, semalam maharnya sudah aku bayari. Maharnya nih pulang, masalah mahar pulang, sudah aku bayari belum maharnya, dia nang lakinya. Ujar bininya kada diterima pengakuan si laki itu. Nang menerima madhakan kada ada. Ujar bininya kada belum lagi menerima mahar. Maka bayar ya. Lamun sudah tagawi tadi, maka bayar seluruh mahar. Misalnya maharnya 10.000, maka nang dibayari 10.000 lawan bini. Lamun belum tagawi berarti 5.000 aja bayar. Ini masalah maharnya belum nih. Kan dipisah tadi sudah. Itu mempersalahkan mahar, pula mempermasalahkan maharnya. Ujar laki, sudah aku bayari semalam maharnya 10.000. Ujar bini belum, nang diasi bini, karena bini nang nerima. Rasa kada nerima, ujar nang bini. Maka kada diasi perkataan si laki, berarti wajib bayar 10.000 seluruh mahar. Bikhilafi basalahan ma ida aqarrat, masalah yang apabila aqarrat itu mengikrarkan si bini dengan mahar. Ujar bininya, belum bayar laki. Ini tak bisa sudah nih. Kenapa tak bisa? Lantaran laki mengaku ada kebatalan dalam nikah. Yang dimasalahkan pulang mahar pulang. Bersalahan masalah apabila mengaku si bini dia dengan mahar, dunahu, bukan nang laki jalan laki sudah atau belum, fayusaddaqu, maka dibenarkan huwa iya. Nang bini mengadakan ikrar
maka yang dibenarkan ada yang tadi laki kalau berikrar, ada ini bininya berikrar ulang. Dunahu bukan inya, bukan laki, ini laki kada berikrar, bini aja. Fayusaddaku maka dibenarkan huwa iya laki biyaminihi dengan bersumpah. Laki bisa dibenarkan dengan laki mau bersumpah. Li'annal ismata karena bahwasanya pemeliharaan kelangsungan nikah ismah, terpeliharanya kelangsungan nikah ismahnya atau masih terselenggara atau masih berlangsung pernikahan antara dua sepasang suami istri biadihi di tangan laki loh. Di tangan laki, biadihi di tangannya, di tangan laki. Jadi ampihan kadanya nikah itu di tangan laki. Karena laki yang memutuskan ujar laki ampihan enggak. Bahkan talak pun hendaknya di tangan laki ya Pak. Wahia dan ia bininya turidu rab'aha menghendaki akan menanggalkannya. Turidu menghendaki ia akan mengangkatkannya atau menanggalkannya. Fala tutalibuhu maka tiada menuntut ia, artinya kada kau menuntut ia bini hu akan jakan mahar bimahrin dengan mahar. Nang bini kada kau menuntut juga. In tuliqat jika ditalak oleh lakinya qabla wat'in sebelum digauli. Sebelum digauli ditalak sudah oleh lakinya. Kenapa ditalak? Karena terjadi perpisahan tadi. Perpisahan. Lakinya juga mengaku pernikahannya karena sahajanya batal. Lalu dipisah. Dipisah ditalak oleh lakinya. Ditalaknya itu sebelum digauli. Maka nang bini kada kawa menuntut mahar. Kada kawa. Wa alaihi dan wajib atasnya atas si laki nih. In wati'ah jika menggauli ia akan bininya al-aqallu lebih kecil minal mahari minal musamma daripada sesuatu yang disebut dengan mahar. Wajib nang laki pulang sekalipun nang bini dada hak menuntut mahar, cuma nang laki wajib membayar mahar lebih kecil daripada mahar nang ditentukan kananya belum mengumpul. Wa mahril misli dan lebih kecil daripada mahar misil, bayar ya seadanya. Kalau mahar misil itu mahar pasaran, harga mahar pasaran antara kampung lawan kampung yang lain belum namanya harganya. Daerah kita lawan daerah hulu lain harganya. Daerah kita belum daerah hilir lain belum harganya, harga mahar. Walau aqarrat bil idni dan jikalau mengakui ia bini nih istri bil idni dengan pemberian izin, mengakui dasar ada memberi izin untuk menikahkan dirinya. Summa da'at annaha jarnung bini dasar benaran aku mengizini semalam kawan wali nih menikahkan dirinya. Kemudian si bini itu mengaku ulang iya, summa da'at kemudian mengaku ia annaha bahwasanya inya memberi izin lawan walinya menikahkan dirinya lawan laki-lakinya bersyarat. Kadang sembarangan laki-laki ini bersyarat lakinya. Innama adinat hanya saja memberi izin ia bisyartin dengan bisyarti sifatin dengan bersyarat ada sifat bizauji pada lakinya harus ke ini ada syaratnya. Walam tujad limbah sudah terjadi perkawinan walam tujad dan tiada didapatkan sifat-sifat yang dikehendaki yang dimaksud oleh si cagar bini. Wa nafaz zawju dzalika dan meniadakan oleh si laki dzalika akan yang demikian itu perizinan bini. Suddiqat biyaminiha maka dalam masalah itu dibenarkan nang bini zaujah nang dibenarkan, cuma dibenarkannya itu biyaminiha dengan inya mau bersumpah
Diaminiha dengan sumpahnya si bini. Fi mastadhalahu syaikhuna, pada masalah yang mendohirkan akan dia oleh guru kita Ibnu Hajar. Wa idza ikhtalafa, dan apabila berselisih keduanya, antara suami lawan istri ada terjadi berselisih paham, fadda'at annaha mahramatun binahwi radha'in wa ankara, berselisih paham antara suami istri, fadda'at maka nang bini mengakui di hadapan mahulone, nang bini mengaku annaha, bahwasanya nang bini itu ada mahramatun, mahram dari suaminya juga, ada hubungan keluarga, nang kada boleh nikah, haram. Anna, bahwasanya nang bini itu mahramatun, ada mahramnya, mahram si laki, binahwi radha'in, dengan seumpama susu misalnya. Jadi nang bini, aku lawan lakiku itu aja susu bahari, nang bini mengaku ini. Berarti mensa susu kada boleh kalau bilang sanak kanannya, nang sanak susu. Cuma sudah terjadi pernikahannya nih. Wa angkara, nang laki kada mengakui, nang laki mah ingkari, kada menjadi laki, kada pernah kita sesusu. Seingatku kada pernah kita nyusu bersama atau nyusu sesusu lawan seorang perempuan. Wa angkara, pokoknya nang laki kada mengakui, nang laki mah ingkari lawan pengakuan si bini. Menjadi bini, aku lawan nang laki atau aku lawan nikam ada hubungan keluarganya sesusu. Ujar nang laki kada, ujar laki. Maka pengakuan siapa nang dibenarkan? Apakah pengakuan bininya atau bantahan lakinya kah nang dibenarkan? Wa halafat mudda'iyatu mahramiyatin, maka nang dibenarkan adalah pengakuan si bini, cuma basumpah nang bini adalah wa halafat, dan basumpah nang bini mengaku. Kalau orang biasa susu tu deh, dan sanak susu, maka basumpah mudda'iyatu, orang yang mengaku, orang yang mendakwa dirinya mahramiyah, ada hubungan mahram lawan nang laki, mahramnya susu. Wasuddiqat, dan dibenarkan ulang pengakuan nang bini, dibenarkan dengan mau inya bersumpah. Mun kada mau bersumpah kada boleh dibenarkan dia. Mau inya bersumpah nang bini tadi, nang mengaku bahwasanya inya lawan lakinya itu sedang sanak sesusu. Sudah terjadi pernikahan ini, lakinya mah ingkari, lakinya kada pernah kita menyusu, lakinya ada ingatnya. Maka pengakuan nang bini nang dibenarkan, lamun nang bini itu mau bersumpah. Limbah sudah ini mau bersumpah, wabana, dan jelaslah butlanun nikahi, kebatalan nikah itu, jelas nikah itu batal. Namun sudah batal, payufarraqu bainahuma, maka dipisah bainahuma, di antara keduanya, kada boleh lagi berkerubut. Sudah dijadikan bedang sanak pangnya sesusu. Illam tardahu, jika tiada rela ia laki, halal aqdi, pada ketika akad. Jika tiada rela ia laki, salah. Jika tiada rela ia bini ni azzauja, adalah hu tu akan dia akan azzauja, akan laki. Ketika akad nikah nang bini itu kada rela, halal aqdi, ketika akad nikah pas dipaksa kan bisa jebasnya nih. Wala akibahu, dan kada rela juga mengiringinya. Sudah akad nikah, perhatian akad nikah nang bini kada setuju, kada rela kalau lakinya. Wala akibahu, dan kada rela juga masih akibahu sesudahnya, sudah akad nikah. Kenapa jadi kada rela? Li ijbariha, karena keterpaksaan nang bini. Maka terpaksa, pokoknya terpaksa, padahal ada rela lalunya lakinya nih. Au adinaha, atau memberi izin ajanya,
untuk dinikahkan memberi izin ng bininya, mencegar bini. Cuma fi ghairi muayyanin, pada selain yang ditentukan. Lain orangnya pada yang ditentukannya. Makanya terpaksa ini tadi. Walam tarda ba'dal aqdi, dan binian itu, perempuan itu kada rela inya sesudah terjadi akad. Ketidakrelaannya itu binutkin, dengan diucapkannya, binutkin dengan diucapkannya, nya kada rela aja nya kawin lawan si anu itu. Wala tamkinin, dan tiada memungkinakan, lihtimali, karena boleh jadi, mata da'ihi, sesuatu yang mendakwa akan dia, sesuatu yang mendakwa akan dia, mengaku akan dia, ma'a adami sabaki kirihi, ma'a adami beserta ketiadaannya, beserta ketiadaannya, sabaki mendahului, kirihi, akan kebalikannya, akan melawanannya. Bahwa maka ia dakwannya nih, dakwaan. Kaya apa pengakuan binian tadi, dakwan bini nang kada mau menikah lawan si laki nang kayak itu misalnya. Ngapa dakwannya ibtidaan permulaannya, ujarnya belum anak nikah nih lagi nih, ujarnya pulanun, bermula si pulan itu akhi, saudara laki-laki ulun. Ada ngampir ulun nih misalnya. Cuma saudara laki-laki minar rodha'i, daripada sesusu. Kayak penang jagar wali nang menikahkan nih, pala tuzawwaju, maka kada boleh dinikahkan, kada boleh dikawinakan minum daripadanya. Jadi ketidakrelaan babinian tadi karena jalnya lakiannya itu nang sana kulon, kada nang lantaran nang kada katuju nang macam-macam, kada katujunya itu kenapa kada relanya, karena ang tagar laki ulun itu dang sanak ulun juga, dang sanak sa susu. Pala tuzawwaju, maka kada boleh dikawinakan. Fa in radiyat, lamun rela aja laki-laki, bini-bini lo laki-laki nih rela aja nya, fa in radiyat, maka jika rela si bini-bininya, walam ta'tadir, dan tiada alasan apapun nya, walam ta'tadir, dan tiada alasan apapun. Binahwi nisyanin, dengan sumpah lupa, kada ingat bahwasanya laki atau saudaranya sesusu, atau galakin atau tersalah, lam tusma' da'waha, kada didengarkan pengakuan si bini-bini tadi. Lam tusma', kada didengar, dakwah akan pengakuannya. Wa ini tadarat, dan jika memberikan keuduran ia ke si bini, sumi'at dakwaha, didengar orang tentang pengakuannya, lil uzri, karena ada keuzuran. Walakin halafa huwa, dan tetapinya bersumpah ia, ay azzauju lakinya, liradhiyatin, bagi satu kerelaan atau satu kerelaan liradhiyatin, i'tadarat, yang meminta keuzuran ia, nang bini minta keuzuran. Kenapa? Binisyanin, dengan lupanya, ada ingat lagi kisah mang bahari, au galatin, atau karena tersalah. Ini jarang kita jadi bang masalahnya nih. Ini biasanya masalah ini diangkat di hadapan qadhi biasanya. Kadang kau diselesaikan antara laki bini, kalau mau harus ada orang nang menengahi, qadhi biasanya, atau hakim. Ini nang menengahi, ini di pengadilan ya lah, pengadilan agama. Masalah ini diangkat di pengadilan agama. Jadi orang pengadilan agama itu tahu betul hukum masalah ini nih. Teman pegawai di pengadilan agama nih, tahu betul hukum masalah fikih nang orang dua lagi ini nih. Wa syurita fil waliyyi adalatun, ini syarat jadi wali ulang.
ada sembarangan kalau jadi wali, ada jauh syaratnya pulang. Jadi semuanya bersyarat lain. Menjadi cagar bini ada syaratnya, cagar laki ada syaratnya, 2 saksi ada syaratnya, bahkan wali pun ada syaratnya pulang. Wa syurita, dan disyaratkan fil waliyi, pada kewalian menjadi wali-wali nikah, ada latun. Yang pertama adil. Adil itu ada pasik. Ada pasik kurangnya. Wa hurriyatun, merdeka pulang walinya. Berarti lamun walinya dalam keadaan budak, kalau dia jadi budak masih ada sah jadi walinya. Abahnya masih budak, atau abahnya kadang lagi nang sanaknya masih budak, kata kawan jadi wali. Taklifun, dan masih taklifun, dan sudah mukallaf, sudah balik bakal mukallaf. Nanti kan akan kata kawan jadi wali. Akan abahnya mati udah, kayaknya kata dia lagi mati juga, datunya mati juga, habis sudah ke atas, itu pindah walinya ke kadang sanak, tapi kadang sanaknya belum balik, kadang sanaknya belum balik lagi. Ada kawan sudah wali itu, dia pindah belum ke bawahnya, ke abad, namanya wali abad. Lamun belum balik, lamun sudah balik, alasannya halus benar aja kan jadi masalah. Masih menganak dia cuma balik sudahnya, oh jadi wali. Atau dang sanaknya balik cuma bedakan orang dungu di kampung misalnya kau aja dungu tuh wajahnya asal berpandil dia nyambung, kok jadi ulama wali. Atau jadi dungunya aja bungulan gitu nah. Bungulan itu apa? Kok aja jadi wali? Dipandiri nyambung aja orangnya. Taklif katanya. Kalau wilayata, maka kada sah menjadi wali nikah lipasikin, bagi orang yang pasik. Tuhuk menjadi walinya. Nikahan nah siap semuanya tu dah, walinya ada dah. Sekali dicari tas andar sini pohon mangga misalnya, kenapa mabok, walinya mabok, tas andar kalau orang bebuyan misalnya ngantong mabok walinya, nah kata kau jadi wali tak? Mbah, kemana jalan pulang? Abad, wali abad nih pulang. Wali nang jauh. Tuh kegilaan walinya hewan. Teman kau aja dihadang yang kegilaan, kata sembuh aja, sama hadang sidin sembuh aja. Ini dasar aja sidin. Ada kena kegilaan dalam tiap bulan tuh ada sehari kena kegilaannya. Mas temat sehari aja sembuh ini. Misalnya anak tiap bulan ada kedatangan sedangkan pengantinnya sudah siap untuk pengantinan orang, jadi menghadang mencegar sembuh aja, hadangi dulu, esok sembuh aja sih, atau kena malam sini sembuh aja madang kena malam menikahan, madang sini sembuh, jangan dijulung ke hakim, jangan, tetap menghadangi, karena gilanya itu satu mata aja. Atau pasiknya tadi orang pasik, asandar sih di mana begini, ada nggak ini sembuh dulu. Sidin sadar kena obat akan lamun sidin mau obat kawal langsung dia diadakan acara nikahan. Lamun sidin kena mau obat nah paksa kalahin lagi makanya walinya ada kawal sidin jadi wali. Kenapa? Karena kada mau obat ada aja sidin aku ada harapan ninggalakan mabok salah sebaharian aja sidin nah kada mau obat karena ada sembuh sidin sadar sudah, cuma kadang mau obat karena mau api. Jadi ditobatakan dulu, menyepasik ditobatakan dulu. Namunnya mau ditobatakan, adangin dulu sampai sidin. Mau bertobat nih, masih bertobat, kau amun nikahan.
Tobatnya pulang, tobatan nang bujur pulang. Kada nang hendak bernikahan aja nih kada. Ada lagi di antara kaul yang mengatakan lamun ditobatakan itu aja wali nih pasik, lalu ditobatakan mau obat-obat limbah mau obat-obat kok menghadang pulang dia istibrak pulang, artinya bujur kada taubatnya menghadang setahun dulu hanya apa diwalinya. Nah setahun ini satu kaul ini kayak Imam Subuki kayak itu tuh setahun dulu menghadang nih kalau wasan cuma nang mau tamatnya boleh aja langsung pernikahan asal wali nang pasik tadi mau obat-obat tadi kada sama dalam setahun ujar pendapat nang mau tamat nang pendapat pun Imam Subuki itu setahun dulu ya tangannya bujur atau obat tengah-tengah hanya boleh menikahkan gitu ya lo sebenarnya madang lah setahun pulang aja mau madang. Jadi makanya kawan nang mau tamat aja asal mau obat-obat aja sih ditobatakan dulu tuh masuk obat-obat langsung aja akad nikah dilaksanakan kawan. Gairil imamil a'dhami bukan pemimpin yang besar. Tasing bayar pemimpin besar, pemimpin di situ nah, orang kata pemimpin termasuk pemimpin besar, lalu diminta jadi wali nikah. Tapi dia pasik, kok jadi terima? Masih pemimpin besar, presiden misalnya, ya lah, diminta jadi walinya, presiden menikahkan. Padahal presidennya misalnya pasik misalnya lah, misalnya ini boleh aja. Kenapa? Karena sidin pemimpin waktu itu. Nah boleh. Kenapa orang pasik jadi kada boleh jadi wali nikah? Li'annan pisqah, karena bahwasanya kapasikan itu naqsun, ada kekurangannya. Naqsun jadi khabar inna lah anak ada kekurangannya. Yaqdahu yang mencederakan fisyahadati pada jadi saksi kan kada boleh kalau pasik apalagi jadi wali. Nah kayak itu biasanya dah jadi pasik kada boleh mun walinya pasik. Mun pasik misalnya tobatakan dulu mun nyawa bertobat maksud bertobat anyar pernikahan. Dan sementara inya kada mau bertobat atau limbahnya sadar misalnya sadar dari maboknya nih lalu dia kita bernikahan jadi dia belum lagi bertobat kada boleh lagi tobat tekan dulu harus bertobat inya masih dia sadar mujar dia sadar kan masih sadar tapi masih untuk pernikahan mabok ulang masih dia kena itu ngarannya kada bertobat ngarannya. Makanya nang pendapat nang kada setahun mandangi dulu sidon bujur jadi orang nang bagus jadi orang soleh. Payamnaul wilayata menjadi saksi aja lamun pasik kada boleh lah. Ada sah nikahnya apalagi al wilayata. Payamnau maka tertegah ia al wilayata menjadi wali nikah. Karriqi bandingannya sama seperti budak kada boleh juga budak kalau namun budak misalnya abahnya masih budak anaknya anak kawin anak mau liakan lah hakim kena pindah kepada hakim walinya. Hadza huwal madhabu ini adalah al madhabu madhab Syafi'iyah. Imam Syafi'i mengambil dalilnya bil khabari sahihi karena ada hadis sahih yang menyatakan masalah itu. Ujar Rasulullah la nikaha illa biwaliyin mursyidin ay adlin. La nikaha kada sah nikah la nya nafi ahli jenis kada sah nikah illa kecuali anak sah biwaliyin mursyidin dengan wali nang mursyid. Maksud wali mursyid itu wali yang adil. Arti adil itu ada pasik.
Wa qala ba'duhum, dan berkata sebagian mereka itu ulama. Kan pendapat tadi kada boleh tertegah wali nang fasik jadi wali. Ada pula sebagian daripada ulama fikih mengatakan, ujar ulama fikih itu innahu yali. Sesungguhnya orang fasik itu yali boleh aja jadi wali. Ada sebagian di antara ulama. Nah, jadi banyak aja ada yang membolehkan, ada yang kada membolehkan ya Allah. Jadi sebagian daripada ulama fikih yali itu boleh aja jadi wali. Yali waliya yali wilaan wa walid. Walladhi ikhtarahu an-Nawawi kabni Salahi was-Subki ma'abtabil Ghazali min baqa'il wilayatil fasiki haitsu tantakilu ila hakimin fasikin. Ini pendapat yang dipilih ulang. Karena pertama tadi yang mengatakan orang fasik tidak boleh jadi wali. Kalau itu ada sebagian daripada ulama berfatwa boleh aja orang fasik jadi wali. Berarti dua pendapat itu ada bertentangan. Kalau ada tabayunnya. Itu pendapat yang dipilih oleh Imam Nawawi dan Imam Subki dan Ibn Salah, Ibn Subki silin mendengar dari fatwa Imam Ghazali. Masalah fikih rajanya dia Imam Ghazali. Cuma ada itu lain mazhab Ghazali ada mazhab Syafi'i, Nawawi ada juga. Padahal Imam Nawawi termasuk syekh mazhabnya lagi Imam Ghazali. Pendapat yang dipilih oleh Imam Nawawi seperti kawan-kawan Ibn Salah dan Imam Subki akan pendapat kaul afta yang memfatwakan dengan itu yalah ihi dengan itu karena domirnya kembali kepada ma mausul, ihinya itu aid namanya yalah. Dengan pendapat yang memfatwakan dengan itu fatwa Al-Ghazali oleh Imam Ghazali. Kenapa jadi Imam Ghazali? Min baqa'il wilayati lil fasiki, dari baqa'i tetapnya perwalian bagi orang yang fasik. Walinya fasik, jadi tetap aja perwalian itu bagi walinya biar fasik. Haitsu cuma ada haitsunya haitsunya ini yang penting. Haitsu sekira-kira tantakilu li hakimin fasikin, sekira-kira berpindah ia bagi hakim yang fasik juga. Jadi boleh aja walinya misalnya fasik. Jadi lamun wali fasik berarti dipindah ke hakim loh. Tapi hakimnya fasik juga. Ujar Imam Ghazali itu lebih baik wali yang ada aja, wali abahnya biar jangan fasik. Lebih baik wali abahnya juga biar fasik, timbang-timbang dipindah kepada hakimnya fasik juga. Lebih nang jadi Imam Ghazali pada ini. Jadi nang boleh dipindah tadi menurut Imam Ghazali menengahi nang boleh walinya fasik boleh aja sih deh. Asal boleh wali fasik boleh menjadi wali. Cuma catatannya ada haitsu catatan sedih. Sekira-kira lamun abahnya kada kau mauliakan lantaran fasik, maka pindah ke hakimnya fasik juga. Berarti lamun hakimnya kada fasik, kada boleh jadi wali sedih. Kalau kita pahamannya itu ulang. Kenapa nih mafhum mukhalafahnya? Lamun hakimnya cagar kan walinya fasik nih, lalu pindah ke hakim tuh waliannya. Sama wali adal atau hakim juga katanya. Hakim juga pindahnya. Hakimnya bagus saja, orang adil aja hakimnya, kada fasik, maka pindah ke hakim. Jangan ke wali fasik tadi malah.
nang boleh walinya pasik itu lamun hakim nang tegar menerima perpindahan kewalian orangnya pasik juga sama-sama pasik, baik abahnya aja sama sekali biar pasik abahnya, artinya sahaja ya Allah. Artinya mafhum mukhalafahnya lamun semunyaan pasik nang taparak kayak walinya Imam Ghazali mah menengahi dua pendapat tadi. Ya mun boleh aja sidin wali pasik. Cuma catatan sidin lamun cagar pindah kepada wali hakim nang pasik, baik dijulung kewalian itu kepada abahnya nang pasik tadi nang itu atau nang sanaknya nang pasik. Ya dijulung ke orang hakimnya pasik juga. Itu catatan nang haitsu itu ada catatan sini. Boleh di sini. Cuma ada catatan. Walau tabal fasiqu taubatan sahihatan zawwajahalan. Wali nang pasik tadi dang sanaknya atau abahnya atau kainya jadi wali nih. Pasik kalau boleh kalau ratan pasik itu menikahkan. Walau taba dan jikalau mau bertaubat al fasiku wali nang pasik tadi abahnya atau dang sanaknya atau kainya, pokoknya walinya pasik mau bertaubat, taubatan sahihatan akan sebagai taubat nang bujur, akan sebagai taubat nang bujur. Dilihat kebujurannya itu jujur katanya, pindah bujur punya serius katanya, kan bergayaan sih dia dasar hendak bertaubat juga sih dia. Limbah sudah sidin bertaubat zawajahalan wahih tujuan pernikahan boleh sidin bertaubat sudah, jangan menghadang lawas wahih tujuan nikahan jadi wali sidin boleh. Zawajahalan menikahkan iya ya si wali itu deh akan menak perwaliannya halan pada ketika itu juga. Ini taubat sudah sidin. Cuma taubatnya taubatan nasuha, yang bujur-bujur pada saubat nang hendak menikahkannya itu ada dasar bujur-bujur si abahnya tidak hendak bertaubat atau dang sanaknya hendak bertaubat. Zawaja halan boleh sidin menikahkan halan seketika itu juga. Ada badang isok ada ala maqtamadahu syekhuna atas pendapat i'tamadahu yang memperpegangi akan dia atau itu pendapat hujuhu maning bedemak banyak ayatnya kan oleh guru kita Ibnu Hajar. Jadi i'tamadahu syekhuna PL maf'ul fa'il itu jadi silah siapa? Silah mausul ma jumlah lah menahunya alamat tamadahunya itu jadi aid beliknya kepada ma mausul. Itu pendapat itu nang boleh seketika itu juga wali nang mau bertobat tadi menikahkan perempuan perwaliannya boleh menikahkan seketika itu juga atas pendapat yang memperpegangi akan dia syekhuna oleh guru kita Ibnu Hajar. Kabairihi sama seperti nang lain daripada guru kita, sama seperti nang lain daripada guru kita Ibnu Hajar. Kayak Syekh kayak kabairi itu kayak Syekh Ramli, siapa lagi Syekh Ramli, Syekh Zakaria Ansari, atau siapa lagi kayak Syekh Khatib Syarbini, Khatib Syarbaini atau Syarbini, atau Syekh Ramli tadi. Jadi Syekh Ramli sependapat lawan Ibnu Hajar, Khatib Syarbini sependapat lawan Ibnu Hajar, Zakaria Ansari sependapat juga Ibnu Hajar. Apa sependapatnya? Artinya boleh aja menikahkan seketika itu juga lamun walinya sudah bertaubat taubatan nang sahihan. Lakin ada pendapat lain pula. Pendapat yang lain ada pula. Lakin
Tetapi ada pendapat lain, alladzi qalahu, yang mengatakan akan dia akan itu itu alladzi, jadi hukum oleh alladzi kalau yang mengatakan akan dia akan itu alladzi asy-syaikhanu oleh syekhan. Siapa syekhan? Dua syekh, Imam Nawawi dan Rafi'i, syekh madhab. Ujar Imam Nawawi dan Imam Rafi'i, la yuzawwaju, bahwasanya si wali yang mau bertobat teh la yuzawwaju, salah, la yuzawwiju, kalau zawwaja yuzawwiju, la yuzawwiju, kada boleh menikahkan, kada boleh mengawinkan perempuan perwaliannya, illa bolehnya ba'dal istibra'i, sesudah istibra. Istibra itu meantarakan. Berapa meantarakan? Sudah berlalu masa setahun, sesudahnya bertobat nih, berlalu masa setahun, hanya bolehnya menikahkan wanita perwaliannya. Mun belum setahun dia kalau boleh nikahkannya, sekaligus sudah bertobat. Jadi harus disyaratkan, ujar Imam Nawawi lawan Rafi'i, disyaratkan ada istibra. Istibra itu antarakan sampai setahun. Antarakan setahun dulu banyak bertobat nih, hanya bolehnya menikahkan perwaliannya. Berarti lamun terjadi tadi menurut pendapat Nawawi yang lawan Rafi'i lain. Kalau Imam Nawawi yang Rafi'i pendapat sidin, ada misalnya perempuan anak nikah, walinya fasik, Imam sudah sadar dari kefasikannya, mau sidin bertobat, kawa kasih nikahkan anak sidin, kada kawa, kenapa? Ujar Imam Nawawi lawan Imam Rafi'i setahun dulu antarakan, maka nikah ada kalau ditunda lah, sehari gini kita kawa nikah ini. Ada keperluan mana bang? Yang ini sudah siap sudah lakian biniannya. Maka apa itu? Pindah ke hakim mana? Hakim mana kan? Hakim nang nikahkan. Kada banyak lah, kada. Karena banyak belum sampai setahun lagi istibra. Namun menurut pendapat teman memakai pendapat Imam Nawawi atau Imam Rafi'i. Tapi lamun menurut pendapat yang di atas tadi, pendapat di atas ini yang di atas, nang boleh aja langsung menikahkan, mau itu juga asalnya bawa taubat sudah, asal sudah bertaubat langsung aja menikahkan, itu pendapat yang pertama lah tadi. Nah, kasarnya itu pendapat pertama itu diperpegangi oleh guru kita dan sependapat dengan Imam Khatib Syarbini, sependapat dengan Imam Ramli, sependapat dengan Zakaria Al-Ansari. Nah, namun kita hendak ma'asi atau hendak mengamalkan pendapat Ibnu Hajar dan kawan sidin, maka boleh, asal walinya mau bertobat seketika itu juga mau kawa jadi wali nikah. Tapi lamun memakai pendapat yang kedua, pendapat Imam Nawawi dan Imam Rafi'i, kada boleh perwalian berpindah kepada hakim. Kenapa berpindah ke hakim? Karena walinya nang asli nang fasik nang mau bertobat tadi belum sampai setahun lagi istibra. Nah itu tuh kisahnya. Bisa aja terjadi kayak ini nih, masalah wali ini. Waqtamadu Subki, pendapat Imam Rafi'i lawan Imam Nawawi Syekhan diperpegangi oleh Imam Subki. Imam Subki 4 sidin mudua. Imam Subki termasuk ashabus Syafi'iyah semuanya nih. Jadi satu madhab pun lain-lain pendapat. Karena perbedaan pendapat buat imam-imam itu menjadi rahmat dan umat. Kadang menjadi memecah belah tuh ada. Jadi rahmat jadinya dalam kita. Ini terserah kita yang pertama mana. Ada aja imamnya gala-gala ulang. Wala ulang. Dan pada sah jadi wali nikah lirakikin, bagi rakik, budak belian, anak sidin merdeka,
Oh ini kan lagi pangbudak lah, ada lagi ini kisah bahari ini. Wala li raqiqin. Raqiq ini kena budak ini jadi wali kada boleh. Itu dihubungkan kena kisahnya lawan sekalipun budak ini kada ada, tapi dikiasakan lawan orang gila. Walinya gila. Nah dikiasakan kepada budak ini kena. Makanya ada pembicaraan budak sekalipun budak ini kada lagi, tapi masih ada pembicaraan masalah budak. Kenapa? Karena hukumnya dikiasakan kepada wali yang gila. Sama hukumnya. Menurut Allah Subhanahu wa taala alam. Jadi insyaallah minggu kena lah hadis lah. Insyaallah minggu kena. Kamis kena lah. Hadis kan kita lihat hadis Riyadhus Shalihin. Mudah-mudahan Allah menjadikan yang kita baca dan kita mutalaah ini sebagai ilmu yang bermanfaat dalam kita berataan ilmu yang menghantarkan derajat kita kepada derajat takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan berkat kita cangkal mengaji, insyaallah menjadi orang yang takwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wasallam. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin indal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.